All right, welcome to 2023. And if it's your first time to the channel, remember to subscribe and hit the notification bell and all the rest of good things and share the video up. Boom. Yeah, mi boss. Yo, father, father, man, why yuh give this a quick wash off fi mi? Yuh hear that? Yeah, man, nuh worry yuhself now, wi sort out, man. Best place to come. Yes, sir. All right, that's it. Respect, man. Mi can lef di key anywhere, right? Yes, man, anywhere, man. All right, cool. Yeah. I nuh like lef di key there. Yeah. Hey, wah happen, wah happen, wah happen? Why, yes, a wah happen? Wah gwaan, baby, yuh alright? Wah yuh mean by wah gwaan, baby? Look how long yuh gi mi di 3 grand. Dat done long time. Look how long di 3 grand done. Manda, Manda. Hello, mi nuh name Manda again. A Molly mi name. Come, wah yuh a seh to mi? Wah yuh mean by him? Right now, mi frost out. Look how long, man, a mi alone wid di youth, yuh know. Hear mi now, hear mi now. From morning, it's just, hold on, man. From morning, just one car come in, yuh know. And ting, and mi done gi yuh 3,000 already. So mi can't even see mi baby. Yuh can't see no pickney. Yuh nah maintain da youth yah. Wah yuh mean? Wah yuh mean by, come on, mi pickney? Come on, and mi nuh name Manda, yuh hear? Molly. A wah di, a Manda mi know yuh as, yuh know. Wah yuh mean by yuh haffi learn fi maintain a pickney? Don't. Yo. Hey. A so yuh a tek it? Leave mi alone, yuh hear? A mi alone a feed mi pickney. Mi can't believe yuh. A so yuh really a mek di ting sound? It's alright, man. Aliyah, baby, mi love yuh, yuh hear? Father, wah gwaan? Man, rough night gi dem, bro, believe mi. Jah know. See yuh baby mother come check yuh, boy. So di lady deal wid yuh, mi G. Bredda, mi a tell yuh seh, yuh man just can't understand di circumstances. A yuh first person driving from deh, yuh know. Jah know. First person, and guess what? First car mi did a wash. And yuh, she want 3,000 from mi. Mi see it, man, 'cause yuh know seh mi siddung over yah so, mi been a watch yuh, a watch di car still, and mi see how yuh operate still, like, di stress deh pon yuh, yuh know. Bredda, it rough. But yuh haffi just go through di day and know seh a life still, yuh know. And nuh mek certain ting bring yuh down, yuh know. Respect our man. Yes, man. Yo, few tings soon done still, yuh know. Yeah, man. So gi mi about 5 more minutes and everything ready. Alright. Yes, sir. Alright. Mi a gi yuh two still, yuh know, 'cause mi waan go pon a move. Alright, boy. Mi a hurry, mi a hurry right now. Mi a hurry right now. Yeah, man. Alright. Mi a hurry up, mi a hurry up and get it. Mi bredda! A weh him gone? Bro! Wah go down? Mi deh a play two game yah fi rest mi brain yah. So yuh look so stressed out, my youth. A wah happen? Mi nuh stress out if nothing nah work out certain way, man. A wah again? Mi cyaan bother, yuh know. Yeah, man, a baby mother, mi cyaan bother wid man a stress mi out, star. Baby mother, yo, bwoy, mi nuh know. Calm down. It's like seh him nuh understand seh, yo, him nuh understand seh things nah work di way how it a work. And mi a try, mi a try mi best. Mi nah do nothing wrong, mi nah thief, mi nah kill, mi nah look no, mi nah look dat way deh. But yuh know what? Enough said about this baby mother drama, yuh know, cause she nuh understand, yuh know. Cause only thing she want is money. And she nuh understand seh mi need fi open a business, cause mi want life better fi mi youth. Mi nuh want just a try, a try, a try, a try so. Yuh understand mi a seh? And di woman just nah understand. As mi seh, done dat. Really and truly, mi want open a business. Mi want start something. Mi have mi license, yuh know. Yuh understand mi a seh? Mi can go drive taxi or, yuh know what I mean, just deh pon di road, because right now, a fi mi part dat. Mi nah do nothing wrong. Mi want do di business. Wah yuh seh, Candy? Wah yuh think fi do? Di Juta one woulda better. Juta, nuh true? Yeah, man. Mek more money pon it. But wi a talk bout di Juta, but wi nuh have di money fi buy no bus. Bwoy, wi haffi plan fi borrow some money from either bank or somewhere, somebody. Bank nah give mi no money. Bank nah give mi no money cause mi nuh have nothing situated right now. All dat inna it. Yeah, cause car wash business nah work out, yuh know. Mi tired, mi done wid it. Mi hand dem blister up. And di people dem nah understand seh di car cyaan wash as it come in. It cyaan, cause di car come in, so if it come out. A no money nuh deh pon mi fi, dem mek fi wash car. Mi a tell yuh. So it rough pon mi pon both hands, because if mi baby mother wouldn't understand certain things and want fi work wid mi, yuh know, in regards to getting a business so wi can at least mek life better. But mi know seh any money yuh get, yuh always give her most a it. But only thing mi know, yuh know seh yuh a one good baby father, nuh true, yuh a mi bredda, yuh know. Di only money mi always see yuh wid, yuh know, is yuh fare fi go back a work, go wash people dirty car. So weh she come bout again? She cyaan satisfy or she go look a work too. Di two a unu, if di two a unu a work and tek care a di pickney, it better. Better off. But she a depend pon yuh alone. Yuh know wah yuh fi do? Carry her a court and tek yuh pickney. Cyaan go a court. Tek yuh pickney, yuh cyaan dis tek it from him so. Mi nuh dat kinda man deh weh fi carry woman go a court over pickney. Mi just gwaan do wah mi haffi do, but mi know seh God go bless mi some way, somehow. Nah tell no lie, yuh know. God know, bro. Mi woulda really love fi lend yuh one money, yuh know. Mi know yuh a lend. But mi nuh have it, yuh know. Mi know yuh a lend. Mi have a likkle thing weh mi can give yuh one likkle part out a it still, but dat still cyaan do nothing to yuh. If a business yuh a go do, dat just can buy yuh a juice. So it nuh mek no sense. Right now, mi des. Mi know dat something deh. Yo, weh yuh seh, buy some lotto? Mi a try lotto, yuh know. Mi always buy lotto, yuh know. Win or lose, mi still a go buy. Mi nah stop try until mi ketch it. Mi haffi ketch it. Memba mi tell yuh. Try, try, try. Bwoy. Bro, one day wi must come out a sufferation. True. Wi nah go suffer forever. Taxi hard fi get a same way. Bush. Hello? Hey, cuz. How you doing? Sherlan? Mi never know seh yuh memba dem number yah, man. Yeah, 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 yeah. Yuh know seh mi deh a Jamaica, wi come in yesterday. Weh yuh seh, deh Jamaica? Oh, wah yuh a tell mi seh? Yeah. So, yuh and Candy can come down. Mi book a day pass fi di two a unu. How yuh mean, man? Woulda love fi come up deh so, man. Mi deh a di Hyatt Ziva, but mek sure seh unu bring unu government issue ID because yuh haffi leave it at di gate. Carry a identification. Yeah, mi inna mi, yeah. Alright, no problem. Mi will tell Candy. Alright, so mi see day pass. No problem, man. Wi a forward in. So once yuh come, yuh know, yuh tell dem di name and so, and yuh come in and mi will meet unu inna di lobby. Alright? Okay. Alright. Looking forward to see you two. Alright. Bye. Yo, boss, right off yuh pass di bike. Right. Yeah, man. Alright, so if you're a, Two bills, right? Alright, respect. Here, boss. Yeah, man, give thanks. Yeah, man, manners and respect. Here, sir. Candy! A who dat? I mean, a who dat? Yuh love seh a who dat, man? So early inna di morning. But yuh love seh, what? Watch ya. Weh yuh a go so? All inna boot? Eh? Stop, mi did a go buy something. And mi have some other ends fi go, yuh know, run today. Want chat to yuh? Want chat to yuh. Yuh mean seh what, what? Come in, man. Di sun too hot. Come in. Alright. Yuh tell mi fi sit down fah? Eh? A first mi a come yah? No, but yuh come gwaan so nice. Don't gwaan nice to mi like mi a nice somebody, man. Alright, alright. But yuh waan gwaan. Hold on deh. So weh yuh seh yuh deh go? All now yuh nuh tell mi weh yuh a go, yuh know. A wah? No, Sherlan call mi. Yuh memba Sherlan? Den how mi fi forgot my cousin, yuh a idiot? Yeah, yeah. Call mi seh she deh a Jamaica. Dis a Jamaica yah? Dis a Jamaica yah. But hear wah di sweet part bout it. See? She seh she deh a hotel. Yeah, man, she deh a hotel and she a seh to mi seh, bwoy, if mi can forward. But also, yuh know, she a seh fi check fi yuh. So mi a come check fi yuh so di two a wi can. So, a di two a wi a go up deh? Yeah, man, di two a wi can. Mi and yuh? Mi and yuh a go hotel deh. Mi a go look fi wi cousin. Jesus Christ, wi can't wait. Hotel, hotel, girl! Nyam some food. Yuh know how long mi nuh go a one hotel? Mi fi tell yuh. Almighty, when mi go up deh so, mi nyam, mi a nyam so till mi belly run, watch. Nuh bother wid di heap a extra shit. Wi ready right now. Yuh ready already still? And mi ready already. So guess what wi a go a serve. Exactly. Cause yuh know, first thing mi haffi go do, a go borrow di bus from Richie. See? Cause mi normally borrow di bus from him. Only thing wi might haffi do a put one likkle 2,000 inna gas tonight and den wi move out. Yuh good wid dat? Yeah, man. Yuh sure? Good, mi ready. Mi ready, man. Mi nah bother go a no serve, yuh mad? Hotel. What time now? Wi need fi reach early cause day pass. Hey, a nuff food wi a go nyam, nuff food wi a go nyam today. Di first night mi one hotel, yuh know. A mi too. Mi want nuff shrimp. Shrimp and lobster. I wonder if wi should carry towel and dem sitten deh. Yeah. Wi yard. And tissue. Wah yuh think? Eh. No, sir, wi nuh want it look so bad. Wi nuh want no tissue from yah. So when wi eat, all kind a sitten, wi nuh have colic. Memba seh a chicken wi always a eat, so better wi carry home some shrimp and some lobster. Sister, mi belly will hurt mi, yuh know. Yuh know seh mi belly easy fi hurt mi already. Sometimes yuh haffi shit up yuhself, how a do yuh? Have running belly and no nothing. So wah yuh seh wi a do? Right now, mi can't wait fi go in deh so go eat up. Dat fi yuh walk so slow fah? Mi hungry, mi can't walk fast. Yuh want mi drop down and dead? Yo, mi nuh understand yuh, yuh know. Yuh seh yuh hungry and den yuh walk slow. Yeah. Hotel look nice, yuh sure? Mm-hmm. Mi can't wait fi go in there. A go drink champagne. Mi a go drink tequila. What ID, yeah, man? What? ID. Ready? I hungry, hungry. Which one? Hold on, hold on. Cuz, which place yuh stay deh? Yeah, wi deh close to di piano. One red piano, one big old red piano, like a. Alright, wi a come, wi a come. Long time no see yuh. Yes, yes. My God. Yes. She look good, nuh true? She look good, nuh true? Okay. So, food. Tired and everything. Oh, yeah, yeah. Cheers, yeah. Cheers, man. Life, long life. Oh, God, a long time mi nuh see yuh, mi cousin. Cheers. Oh, my goodness. Cheers. Yeah. One more shot again. Oh, my goodness. It's good, eh? Yeah, it's so good to see you guys. Oh, my goodness. How is everybody? Wait, wait, wait. Is that full food, this? Oh, you guys can have a seat. Mi did a dead fi hungry, mi cousin. Yeah, mi nuh know weh unu want, so mi just order, yuh know. A God seh mi a Jamaica, yuh know. Oh, weh yuh seh? Lord have mercy. Yeah, man, so whatever unu want. A my plate this? Yeah, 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 yeah. That's my plate, is that fi yuh? No, man, a fi him, fi yuh over deh so, man, tek fi yuh. Yeah, is this yuh? Yeah. And mi nuh know weh unu want, so unu eat and then. So, oh, she have more something inna fi har plate. I trust her, thank you so much. So nice. So, cuz, a wah gwaan how country? Because, yuh know, mi hear all kinda stuff. Mi watch di news and people talk di crime and so, so mi kinda fraid. That's why, yuh know, mi book here instead of just come straight a country. Yeah. How di rest a family dem and so? Yeah, put it deh so. Mek it stay up there, 'cause when mi a eat mi Craven, it wi drop. Anyway, mek mi tek it off. Yuh just, mi seh yuh at mi face, mi nuh like go nowhere wid yuh. 'Cause country nice, nobody nuh dead. Don't watch di crime and di violence weh a gwaan inna di place. A whole heap a tourist come over here and nothing nuh happen to dem. Some people just talk too much. Mi nah seh no killing never gwaan inna Jamaica, yuh know, but killing gwaan everywhere inna di world. Dem just mek Jamaica look like a it a di worst. And Jamaica a paradise. Wi only want love inna wi heart and money fi spend. Mi glad yuh come, yuh see. A true because, yes, mi cousin, yuh know seh a long time yuh nuh see wi. And him know seh mi wi fight him fi him food, yuh know. No, man, nuh fight yuh son. But mi nah do it because mi nuh want di people dem looking here and yuh go look bad. Yeah. Mi want yuh fi come back again and mi get more food. Mek him tek it. Yeah. Tek it, man. Alright, unu enjoy unuself, man. Yuh know, when unu finish, wi go down pon di beach, wi can go swim. Yuh have di swim up bar, di pool, whatever unu want. Yuh know, mi really, really enjoy it, and mi a look forward fi it long time. Yuh know seh unu a mi two favorite cousin. Mi wish mi coulda bring everybody else, but mi cyaan because, yuh know, mi haffi pay fi di day pass. Cousin, mi glad seh a two a wi alone yuh carry. 'Cause if yuh carry Django, remember Django? Django love drink and gwaan di most way. Whole a dis woulda done long time. But cousin, mi can talk to yuh? Yeah, man, yeah. Mi waan seh something personal to yuh. Sis, just go round so. A nuh fi yuh time, yuh know. Wi soon talk to yuh. But yuh know seh when wi a talk certain things, wi nuh want yuh. Yuh understand? 'Cause fi yuh mouth nuh dry. Cousin, yuh know seh mi did have something fi tell yuh, but yuh just nuff. Dat mi nuh like wid anytime mi a go nowhere. First. Cuz, wi did seh just a likkle while. Di two a wi did yuh favorite cousin? Yeah, man. A lie. And yuh know seh when time wi did much younger, mi never like yuh. I hate yuh, yuh see. Mi never like yuh neither, but yuh know, wi grow up now, so. Yuh never like mi either? No, man. So di two a wi never like one another? No. Now mi love yuh. Yuh love mi now? Of course. Then that's why unu a mi favorite. Ah, what? Man, man, wi a talk now, wi a talk now. Yuh fi glad seh yuh nah wash plate today. Wah happen to yuh? Gwaan, man. Yuh just waan talk to her. Tek up a plate and gwaan. Gwaan go angle yuh bangle, cuz mi, yuh wi get yuh turn, cuz mi and yuh wi talk one a way. Yuh know seh a so it tan from wi likkle. Yeah, cousin. Why? Thank yuh fi carry two a wi come over hotel a day pass. It's very appreciated, man. Appreciate it. But yuh know what? Mi have one business weh mi waan start. Mi nuh know if yuh can help mi wid some likkle, yuh know, it's a idea weh mi waan bring to pass. Mi waan either do taxi business or mi waan fi, yuh know, sell goat and hog and dem something and raise and thing. But mi feel seh if yuh can help mi fi start a business, it can be more profitable fi mi and even she too. Yuh see weh she a nyam over deh so? So wi can actually, yuh know, mek life likkle bit better. So mi nuh know if yuh can help mi wid fi start. So weh yuh seh? Bwoy, cuz mi a tell yuh di truth, yuh know. Mi wish mi coulda help, but yuh know seh mi save up over a year just fi come to dis. Yuh know, and di only thing, di best mi can do, yuh know, like mi seh, unu a mi favorite cousin, di two a unu. So di day pass is di only thing mi can do now. Mi nuh have it like dat, yuh know. Mi wish mi coulda help right now, but mi nuh have it like dat. So, yuh know, mi sorry, but maybe when mi go back, by di grace a God, life spare, yuh know, mi wi see. Mi nah mek no promise, yuh know, because, yuh know, like mi seh, mi nuh have it like dat. Okay. But mi wi see when mi go back over and get situated and see how things go, weh mi can do. So mi cyaan mek yuh no promise because mi nuh waan promise yuh. My cousin, dat nuh sound positive at all, like it go work out. No, but cuz, bwoy, mi a tell yuh, yuh know, like mi seh, mi nuh have it. Well, mi nah cut it, but about how much yuh spend fi get wi over here? 50,000 mi spend fi di two a unu. 50,000? Yeah, man. What cost of 50,000? Over 50,000 fi di two a unu. I coulda start business, yuh know. I coulda either start a hog business or put towards, yuh know, getting the vehicle. 50,000? Yeah, but yuh know, yuh come yah and nyam, yuh shoulda tell mi dat before mi come, because all yuh a think bout a yuh belly. If yuh did tell mi before, den mi wouldn't invite unu, mi woulda send di money come gi yuh. Well, yuh know, cousin, believe mi, yuh know, mi belly mi nuh think bout before. Mi never really think bout dem something deh, 'cause mi so excited. I'm so excited bout di place and thing, but since mi start eat di food, mi start think bout di business. But anyway, it is what it is. Look how mi so like seh. Yuh enjoy yuhself? Yuh see dat rum? Expensive, top shelf. Bwoy, mi, hey, mi nah tell no lie, yuh know, mi enjoy miself bad, yuh know. Yuh enjoy yuhself? What? A bare cake mi see yuh a nyam, bwoy, enjoy yuhself. Wish mi belly coulda hold more. Mi see too much food up yah. A bare cake mi see yuh a eat, one big one. Weh yuh a eat a big old plate a cake fah? Wah happen to di food dem? Yuh know, something wrong wid yuh? See, yuh know seh mi nuh used to no food already. Now mi see it, mi haffi mek use to it. No wrong wid mi. No. So, come on, come on, hurry up and come, no man, unu spend long enough time. Mi did unu fi get yah early, unu come late, a time fi unu go. Mi nuh waan dem throw unu off a property. Alright, alright, alright. So wi haffi leave yah now? Yes. Alright, thank yuh still, cuz. Mi tell unu fi come from early dis morning. Thank yuh, cuz. See? So, dem. Every whisper is a lie. Yuh too fast, a dat mi nuh like wid yuh. Every whisper is a lie. Alright, listen, no, unu, when unu go inna unu car fi leave, unu fight outside. Nuh fight yah. Mi nuh waan dem throw wi off and unu overstay unu welcome. Mi tell unu seh fi come early dis morning. Yes, a time fi unu go and things. So look here, wi nuh fi stay so long again, yuh know, unu keep, unu can call mi too, yuh know. Cuz yuh know seh, mi see seh di time when dem go, yuh know, but di way how di place nice, massa, mi neva bother waan go a mi yard, yuh know. A bare cake she a eat night. Yeah, mi did waan stay up yah and nyam and nyam and nyam and nyam and nyam till I cyaan nyam no more. Right now, mi wish mi belly weh bigger. Watch him face, look like a cake. Mi a go fi mi bag. Memba something wi talk bout? Yeah, man, mi will see how dat go when mi go deh. So, alright. Unu drive safe, alright? Alright, later. Yeah, alright. Come back, cousin. Wah did it? I see yuh wash down di whip yah. Just deh yah gwaan so mi can clean it off, yuh know, weh a deal wid. Man, yuh know, long waan buy something, man. Really and truly, yuh know. It's a business mi waan start up. Yeah, see, mi waan something, mi waan either sell hog or, yuh know what I mean, farming or something, or taxi and something. Man. So yuh, mi really come check yuh bout. Yuh know di money weh can help mi out fi start di business. Bwoy, Jah know. Yuh know seh, to be honest wid yuh, 'cause right yah now, mi nuh too deh pon nothing right yah now, right now, but guess wah gwaan? Yuh know seh next week Wednesday mi fi collect a decent piece a food, bredda. Yeah, next week Wednesday, so, bwoy, mi nuh even know if yuh can gwaan bleach till next week Wednesday. Ah, bredda, yeah, mi a depend pon yuh, yuh know. Yeah. Yuh know seh mi check cousin Sherlan up a Mobay. Yuh understand? Yeah, man, so mi and Candy go up a place go check, yuh know, Sherlan. 'Cause she went up a Mobay, up a hotel. Sherlan? Yeah, man. Sherlan come from foreign? Yeah, man, she deh, man. But, yo, but hear wah gwaan now. It's a quick thing she went do and she just call wi sudden and seh, yo, unu come up yah so, 'cause she a hotel and she want wi just, yuh know what I mean, enjoy wiself a likkle bit. So, yo, so yuh never come call mi and link mi and mek wi even drive go up deh go hold a one vibes and ting deh. Yo, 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 can't believe that. Man, basically, I just want quick thing because when she shout mi, yuh know, not even plan fi go, yuh know, and then mi just haffi just move off and mi just call she, 'cause she seh call her one day and wi just move out. Yeah, man, so mi really a tell yuh because she, mi check her and she seh nothing can't gwaan, no food nah run certain way. Yuh know what I mean? So she a tell mi seh, yo, mi fi just gwaan easy. And mi a seh, alright, cool. Bredda, a dem people deh fi help yuh, 'cause dem siddung pon a nice piece a food. Yuh nuh know seh dem people deh have dem piece a money. As fam, a dem fi a stretch out dem hand and a gi yuh sitten and mek yuh feel good fi go do yuh likkle business, bredda. She nuh tell mi dat, bredda. She tell mi seh nothing nah gwaan. But hear now, mi a depend pon yuh, yuh know. So yuh seh Wednesday? Yeah, man. Next week Wednesday mi fi get piece a food. So just call mi and then wi keep a link and then mi a go mek yuh get piece a food. Yeah, but today a Saturday, yuh a talk this a Wednesday a come? Yeah, man, this Wednesday a come. Or next Wednesday? No, man, this Wednesday a come. This a Wednesday, yuh seh this different Wednesday. No, man, no, man, 'cause, man, no, man, sure. Yeah, this a Wednesday, yeah, man. 'Cause, yo, mi a tell yuh, yo, mi love yuh vehicle still, yuh know. Yuh know what I mean? Bwoy, I want to say, dirty, I'm there, drive yourself right now, man, hey, mi nah roll wid this a dirty like a bus, just fi have something. Yuh know what I mean? Glad fi see yuh still, man. Big up yourself. But a far mi a come from, because, yo, walk, yuh know, easy, yuh know. Wednesday. Yeah, man. Alright, manners and respect. Yes, sir. Yeah, man. Alright, yo, big up mom fi mi now. Big up yourself. Alright, my brother, cool. Blessings, man. Dat dawg, yeah, man. Right now, mi can't even all believe this. Di man all come and check mi fi money and everything, bad man. Yo, cuz. Bush Cash. Weh yuh dealing? Ah, mi deh, mi bredda, mi deh, mi deh, hold it off, mi deh. Yo, how things, man? Bwoy, mi deh yah, yuh know, daddy. Still a see, mi know seh a ting yuh call mi bout, but, bwoy, mi a tell yuh, bredda. Den yuh know seh people dem style mi, bad man. Big and serious, big woman ting, people dem style mi, bredda. It come like seh mi nuh even can deal wid di piece a food weh mi seh mi a go deal, bredda. People dem style di ting. Seriously? Yeah, mi bredda. Jah know, mi a tell yuh seh dem style di ting, man. So, alright, when yuh seh style di ting, hold on, when yuh seh style di ting, yuh mean seh mi can get it tomorrow or Friday? Bredda, mi a tell yuh seh, bwoy, mi not even know, daddy. Mi nuh have it. Mi nuh think yuh can get it tomorrow nor Friday, bredda. Mi style di ting, bredda. Yuh see mi a seh, bredda? Nah, mi nah tell yuh no lie. Style di ting, so di piece a food haffi come inna drop. So mi cyaan go do wah mi fi do and di likkle chunks weh mi have fi do likkle business and yuh done know. Yuh see, food money. So yuh seh everything just is a blank? Yeah man, bredda, mi sorry bout dat, bwoy, man. Tell yuh seh, yo, mi cyaan stretch a piece a food. So mi never do. Yuh see, sorry bout dat. Yuh see, bredda? Feel no way still. Alright. Phone a sitting drop inna mi hand, man. But a nuh tomorrow nor this. Alright, mi boss. Respect and manners, yeah? Bwoy, mi cyaan believe. Yo, dem man yah come like a some joke a dem bad man. Yo, man, all family deh come from foreign and man a come ask mi fi money and, yo, mi nah no money a gi no man, no bad man. Mi nah no money a lend no man or a gi nobody, bad man. Right now, look how money mi have fi do mi business. And this a man yah a gwaan like him feel like, yo, him good too, yuh know, bad man. Mi even want, yo, I'm going to dem want sitting dem a call, call bad man fi. Family want hear nothing from certain, yuh know, judge. Candy. Candy. Mi a come deh. How yuh look so, bro? Ah, yuh nuh waan know, Topo, still. Mi nuh like how yuh look. Come in. Come. Come talk to mi. Bro, mi know seh something wrong. Anytime something wrong, mi know yuh come check mi and mi need yuh fi tell mi di truth. So mi can understand yuh. Yuh understand mi? Alright, today mi think today was gonna be a great day, but it just turn out to be di worst day, Topo, still. Because guess wah now? Mi nuh know if yuh memba fi wi other cousin deh. See, him suppose to lend mi a money fi start one business. Today Wednesday. Di family big, yuh know, tell mi which one a dem. Yuh know, Bush Cash. Oh, dat one deh, yeah. Bush Cash, him seh him go lend mi some money today. And di man start style mi. And seh, bwoy, money nuh reach and all these things. And mi know seh a lie, yuh know. Mi know seh a lie, but guess how mi know seh a lie? Can yuh imagine seh, Candy, after mi done di conversation wid di man, seen, and di man tell mi seh, bwoy, no, him cyaan gi mi so and so. Di man phone lef open, never hang up di phone. And di way man a style mi, a call mi all kinda things, seh nah help family and dis and dat. And mi seh to miself seh, a wah coulda cause dat? A seh him hate wi so? Eh? People who can help wi, dem really see it as so hard fi help wi. Uncle Landy. A lend yuh lend him one money and go back fi it, or a beg yuh? No, mi a ask him fi help mi fi can start one business. So him did tell yuh seh him a go give? Yeah, man tell mi, and then di how him tell mi now, him tell mi now one way like seh, expect it Wednesday. And mi a seh, "Yuh sure, cuz?" Man seh, "Yeah, man, come in Wednesday." So mi a seh to miself seh, "Alright, everything good." So hear wah a gwaan now. Mi go borrow my bredrin, hear my same bredrin mi a borrow car from. See? Mi go borrow man car now and drive out and all a tell di man seh, "Yo, mi when mi return, mi a go have fully tank a gas." Candy, not even money mi have fi can buy likkle bag juice or something fi, correct mi thirsty. Mi throat all a hot mi right now. Yuh mi feel? Cyaan buy no gas put inna man car. So mi nuh know how mi go drive di car go back round a fi him place and go tell him. Mi bredrin still, yuh know. And him tell mi out a him mouth clear seh mi, yo, mi a him friend. So mi nuh think him go too have mi up certain way still. But how mi see it, better off, like, family members only pitch in and help a family member, cause mi a try ask mi family member dem fi help. Dem only help yuh when yuh dead. A true yuh a talk, yuh know. A true yuh deh talk. Anytime one family member dead outta di family, everybody from foreign and yard, a di most money yuh see dem come up wid. Wah food dem buy? True. One bag a cement a fi how much money, sand, dis and dat, and dem buy. It's like dem glad seh yuh dead. A dat time dem spend di most money, family members mi deh talk. Yeah, dem wicked, dem nah no heart. And when yuh is alive, yuh hungry, yuh naked, yuh nah nowhere fi sleep. Nothing fi nyam. Yuh, if yuh beg dem dollar, dem seh dem nuh want none, all when dem pocket full a money and it a run over. But mek yuh dead and see. Anywhere di money fi come from, a dem a buy di dearest and di prettiest and di hottest casket. Casket, wah yuh mean? Casket? Di sitten weh people go in, a casket. Anyhow yuh feel comfortable. A casket mi call it, mi nuh know wah it name. Biscuit, rasket. Yuh see, anytime yuh dead, a di dearest casket dem go buy. Just fi tek out shame outta dem eye, fi mek it nuh look no way, fi people nuh chat nothing bout dem. But a pity people dem nuh know seh yuh did dead fi hungry long time, yuh did sick and in need, end up inna a hospital, not even medication dem won't buy. Mi sister. A wah? Yuh gi mi one idea, but yuh done know seh mi never let yuh down yet. A what kinda idea yuh coulda let? I mean, yuh see yuh? Mi know yuh nuh mi bredda. I hope a nuh no dirty, wicked, eat all, look yah. I hope a nuh no dem deh kinda idea deh yuh have inna yuh head weh yuh go do now, yuh know. Listen mi a seh, no man. Okay, alright. Sure. I go fake it dead. Eh? Mi fi go fake my death, or yuh a go do it? Pretend like mi dead. You. You a go send di message and Oh, mi send di message. You pretend like you dead. So dat mean seh mi a get more money then. Because a plan between mi and yuh, know. So guess what? Mi get 80%, and yuh get 20%. Wah? 20% yuh get, mi get 80%. But a mi mek yuh a go get it, so yuh want, yuh Yeah, because I mean, no, so yuh want di, alright, mek yuh fake yuh dead then. No, mi nah fake no dead. So dat yuh nah do it. So yuh fake yuh dead. So blood a Jesus too, but mi go fake it. Alright, fake it, it's alright. So mi a get 20%. Mi tek it 20% because mi and yuh bredda inna one business, yuh seh yuh want. Dat mi a tell yuh, man, and di business go benefit mi and yuh. Cause 20% weh yuh a get a just fi yuh pocket and fi do whatever yuh want do, yuh know. No problem. But di 80, come on, I want vaccine, mi want buy. And when mi buy di bus, mi waan buy one white bus. So yuh run it pon di road? Mi a run it pon di road. And get red plate? No, mi not even get red plate, 'cause mi might just do some Juta tours and something, 'cause yuh have all ways how fi mek money. Then if yuh a do di Juta tour, a which plate fi deh pon it? A white, man, but wi haffi get di ting from di Juta dem and wi organize. Oh. Don't worry about that. Okay. That always. No, mi bredda, listen to mi. Next door neighbor dem, dem love listen people business, yuh know, carefully worse. So yuh nuh dead and don't pretend like yuh dead, dem chat too much. Listen. Yuh know seh a one good idea dat fi true. 'Cause yuh really need di money. And mi nuh waan see yuh a suffer pon di road as my bredda, yuh know. Mi a go do it, yuh know. And I bet seh di whole a dem chunk up money and send it come quick because yuh dead. Mi waan mi mek a bet. Bet yuh. Yuh a bet mi? Bet seh a Sherland a go spend di most money. How yuh know? Spend di most money. How yuh know dat? Yuh mean seh mi know dat? Yuh memba mi tell yuh fi go by di corner go siddung and relax yuhself? Up a hotel? Yeah, a she mi ask fi di same ting from Bush Cash. But, hold on, man, relax, man. But she now seh to mi seh she cyaan gi mi no money. Mi know seh she have money. Yuh understand mi a seh? Because basically, she send fi wi come a hotel come nyam food and all a dis ting. Yuh understand mi a seh? But mi see inna her eyes seh basically, she just nuh waan help yuh. So, bro, yuh a tell mi seh mi and yuh go up a di hotel to wi cousin and yuh go behind mi back. No, nuh behind di back. Go ask A nuh behind di back. wi cousin fi money. So yuh went go get it. No, a business. And nuh gi mi none. No, but a business mi ask her about. No wonder why yuh send mi over a corner. Yuh know seh yuh nuh fi stay so. No, mi just waan fi mek it personal. Yuhself, man. Wi nah go cause no, bring no negative inna. Alright, just like how yuh tell mi. Yuh understand? Yuh never see mi over a corner when yuh send mi over deh, mi a nyam mi food, how mi a dig out mi teeth. A true mi cyaan hear weh unu over deh a chat seh. Di food fast inna mi teeth. Anyway, mi a go call di whole a dem. Candy. Come a bush here. Come wi go underneath deh so now, wi cyaan mek nobody see wi, yuh know. Come. Yuh waan beat wi up, my youth? No beat up, must waan do it fast and done. Tek out di sitten, man. Tek out di flavoring. Wait now. Eh? Yuh not even woulda look if nobody a come here. Yuh busy wid di people dem. Hold on, hold on, hold on deh. Fast, man. Boy, cool. It cool. Cool, it cool, it cool, it cool. Aye! Stop yuh noise, stop yuh noise, yuh idiot, yuh afraid a water. No, no, a nuh water dis, sir. Mi nuh business, then water cool. Stop yuh noise. Put some pon yuh hand. And my baker. Mi haffi mek it deh pon yuh face. Yuh idiot, yuh fi have sense. Action. What is it? I hope yuh nuh bother tek it whole a money and nuh gi mi none, yuh know. Mi nuh done tell yuh a deal already, man. So mek yuh go. No, nuh put no more pon mi. No one no more. Yes, man, blood. Yuh haffi mek it look real. A money wi want fi buy big vehicle, yuh know, Juta tour. The blood of Jesus against you. Stop yuh noise, blood of Jesus nah against you. Alright, alright. That's how wi haffi do fi get money from family weh nuh like help people when dem a alive. Don't know, no. Don't know, no. Nuff blood haffi deh pon it mek it look real. Yuh idiot. Yuh know seh mi nuh like how yuh stay. Look pon it. Yuh alright, man. Put some pon yuh hand, mek it look real. Alright, alright. Yuh watch can wash off. Stop wipe it off. Weh yuh deh wipe off it fah? Alright. Memba seh mi haffi go tek picture and show di people dem. Dem something I know yuh talk about. Then a first mi a do it too. No, but yuh sound like a professional. Come, come, wait, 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 wait. There's a first in everything. Then, yuh alright now? Yuh nuh must alright now. A picture. Put some out in yuh mouth like seh dem lick yuh in yuh mouth wid a handgun. Bow! See, yuh look like a Come, put some in yuh mouth, 'cause Man, in my mouth, mi know. Yes, nothing handy yuh fi help. Nothing handy. Teeth deh, a it dem use mek put inna cake. Yuh nuh nyam it much time, mek it drip down like a soap. Drip down, that's true. Cho, yuh idiot boy. Yuh haffi mek it look real, yuh nuh want money. Come, come, wait, wait. Lie down, lie down pon di ground. Yes, mi a lie down. Lie down now. When yuh nuh lie down, lie down, lie down, lie down, lie down quick and fast now before yuh mek. Watch out, mi hear one car a come. Hurry up. Lie down, yuh can wash yuh head after. Just lie down. Take a picture. Stop yuh noise now. Stop yuh noise. So? Just lie down like a, yuh nuh know when somebody dead. Lie down like somebody dead. Long out yuh tongue anyhow yuh want put it. More than mi know, mi a tek a picture and dem haffi see it. Wait, hold on. Video fi tek, video. How mi fi set dis accent ting yah now? Come on, dem see it fi real, yuh know. Or so mi fi go in front a yuh go tek it. Wait. Alright, wait. Bush dem crotch like a cow itch over here. Turn eyes. Mi a go right up weh car dem deh so. Dem deh, dem can leave mi. Right here so. How much? How much I pay? Alright, hold on. Thanks. Scuzz! Bush Cash! Yo, who dat? Cuz. Yo, wah gwaan? Dem kill mi bredda, dem kill yuh cousin, Stress. Yo, wah happen to yuh cuz? Dem kill mi bredda, dem kill off yuh cousin. Mi nuh know if a him kill himself or a dem kill him, but mi see blood pon him. Jesus Christ. Don't believe it. Hear mi a seh, yo, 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 calm down, calm down. Hear mi a seh, hear mi a seh, see? Can't tek it, mi weak, mi weak. No, cuz God know. Mi nuh know how mi a go bury him. Hear mi a seh, cuz. Hear mi a seh, cuz, calm down. Tek a hold a yuhself. Just hold on. Hear mi a seh. Wait, wait. Relax. Tell mi wah gwaan. Tell mi wah gwaan. What, what, what? Want some water? No, mi can't tek it. Dem kill off mi bredda. Dem kill him. Mi nuh know. Mi see him blood up. Him dead. Him dead. Yuh sure seh a him? A him, mi must know mi bredda. Wi come outta di same madda. Wi and yuh cousin, Lord Jesus Christ. Wi nuh know mek dem kill him now. Dem kill mi bredda. Hear mi, hear mi. Calm down, calm down. Hear mi a seh, yo. Yo, everything all good, man. Oh, everything fi good, him life gone. Mi can't gi him back. Yuh a go gi him fi yuh life. God help mi, please. Mi a beg yuh. Yuh haffi go help mi bury him, please. See wah mi can do, see? Oh God, please. How much money yuh have? Just calm down wid di ball. Please, please. Mi go waan steal black and sand. Hear wah, no, wi nuh want di neighbour dem hear wi business, yuh know. Yuh see mi a seh? Please, mi a beg yuh. Yo, wah really gwaan? Wah gwaan? Dem kill off mi bredda. Yes, him dead. Mi see whole a him blood up. Mi nuh know how mi a go bury him. Yuh have no money can help mi? Mi nuh really have no money, but mi haffi go do sitten, cause family, yuh know. Yuh nuh believe mi, mi show yuh him. See him deh. See him lie down deh so. Really? Yes. Mi nuh believe it, doggy. Oh, mi a tell yuh, yo. Yuh haffi go help mi out. Yuh nuh have no money? Cause a yuh di only family mi have, mi can come to now fi money. Mi a jump inna di car, mi a go out a di machine and draw a piece a money. Right now? Yeah, mi can't believe seh dog. Hurry up and come, cause mi nuh know wah mi a go do. A yuh only family, mi nuh have nobody else fi ask. Mi seh mi go get mi key and come back. Hurry up, hurry up, mi a go wait pon yuh out deh so. Him did a suffer too much, and mi one bredda. Hurry up and draw him money. Mi can't believe mi just well waan bury him and get rid a di pressure. Mi can't tek it no more, I swear. Oh God. Yuh lef di bag. Yuh can't come out wid so much money in front a di public. Nah, hear wah mi a seh, nuh tek this. Why yuh fi come gi mi so much money inna mi hand in front a so much people? See, mi have it hard already fi go bury mi bredda fi likkle money. A wah, yuh nuh get no money inna yuh machine? Yeah, man, I get money. In case anything, I don't know. No, no, just link mi back. I'm trying. Alright, thanks, cuz. Thanks, thanks. Alright, mi can tek yuh buy some block and some cement. Come on, drop mi back out di road. Hello, cuz. Sherlan. Sherlan. She nah hear mi. She nah hear mi. Mi call her again. Yuh fi sad. Yuh can't happy. No, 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 no. Mi can't tell nobody and see mi face. A bawl mi a bawl and mek she believe. Hello. Sherlan. Cuz. Cuz. Dem kill Public. Yes, fi true, dem kill him. Mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know wah him do, mi nuh know wah him do. Mi just go find him dead. Di whole a him clothes blood up, all him mouth, everywhere. Yes. And mi nuh know wah mi a go do, cause mi nuh have no money fi bury him. Yuh nuh have no money can help wi? Please, mi a beg yuh, cause mi nuh have nobody else fi turn to. Sherlan, do it fi even one time inna yuh life, just try and help mi, please. All di while mi and Public used to call and ask yuh fi gi wi one money when him did alive and yuh never gi mi. Yuh tell mi seh yuh nuh have it. Look how much years dat. Yuh must have it now can help mi, Sherlan. Please, mi a beg yuh, if a fi buy likkle cement and block and stone. Plus mi haffi go pay di man dem weh a go do grave digging. Please, mi a beg yuh. Wah yuh seh? Mi fi stop cry? Why? Yuh a go send di money? Yes, hurry up and send it to MoneyGram or Western. Eh? Yuh nuh deal wid MoneyGram? Send it straight to Western Union. And yuh see when yuh send it, just send di information and mek mi go collect it, please. Thank you very much, man. Mi a go send di picture dem come gi yuh, mek yuh see seh a nuh lie mi a tell. God love mi, man. Alright, mi a go top bun. Yuh a go send it now? Alright, Western Union, I seh thanks. Oh God, mi bredda dead. Alright then, call mi back. Yuh know how much money him seh him a go send? Dat can more dan bury two dead. Haffi get di bus fi do di Juta tour, mi bredda. Dem too wicked as family. Remember I bet? Hey, yuh a go buy di Juta tour? Yes. One nice too. Nuh like dat one deh. Yeah, come here, see bout bus. Yuh a chat bout car. Yuh a idiot. Yuh want a bigger thing, my youth. Hold more people, yuh mek more money. Yuh nuh like di black one, no? Di black one, no. No. White a good colour. Yeah. Candy seat, yuh know. Like. Seat, yeah. Yeah, yuh a tek dat one deh? Candy seat, yeah, candy. Yeah, mi like it. Look good. What about things on mi vehicle? Candy. Other vehicle, yuh know? Mi tell yuh seh mi like it. Di money inna bag? Of course, yeah. All a money inna bag. Yuh want mi show yuh? No, all a it. Yeah, come, come. Yeah. No, I expose it. Hi. Hello. Come, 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 come. Candy, come in, man. Yuh tek so long. Stand up over deh so, stand up deh so. My son fi catch mi. Video mi, sir. Video mi, video mi. Hurry up now, wi a waste time for. Ready, ready, ready. Video mi, video mi, video mi. Yes, mi want catch. Wait, mek mi wipe off di screen. It kinda. Man, yuh just all more fi waste time, man. Bro, weh yuh gwaan so? Mek mi just, hold on, man. It's a dusty though. Very rough. Ready? No, wait. It's crime hot, Candy. Ready now? Yuh ready? Mek sure yuh video, yuh know. And a picture yuh a tek. Have it? Look so. Gwaan talk now. All right. Yes, good day, good morning to some of your family members who will be happy to see me, some sad. You know what I mean? Yeah, I am here, I'm alive, I'm not dead. But at the end of the day, I want to send this message to all the family members. Thank you very much fi send all the money so that I can start my business, right? This is the vehicle that mi had to, well, call it what yuh want call it, had to do fi get mi vehicle. Yuh see wah a gwaan now? In this life, it's so sad seh a only when yuh dead yuh get money. Yuh understand? Only when yuh dead yuh can get a likkle help. And see it yah, I want to thank unu. Yuh understand? And guess what now? Yuh see, anytime when unu a come from foreign, eh, unu can still call mi. Because guess what? This vehicle is here fi unu just the same way. So if unu a come from foreign, unu nuh haffi call taxi and all these things. I can help unu and assist unu, alright? So this is the Juta business I wanted to start. Imagine mi ask unu fi help mi, unu nuh waan help mi. And when mi dead gone now, unu send all kinda this, roses and all this and that. And then seh, bwoy, alright, who spend the most money? So, Candy, weh yuh seh? Who send the most money? Eh? I bet yuh seh a that same person. Nuh worry bout that. Nuh worry bout that. Eh? I bet yuh. Eh? But guess what? Thank you, family members. I am not dead. I am alive and well. And this bus that I started my business is courtesy of you guys, right? So I want to thank you very much. But guess what? Unu fi stop gwaan so. Stop wait until people dem dead before unu send money. Don't scatter roses when they're gone. Yuh understand mi? I seh help dem out. 'Cause a nuh everybody just waan fi get likkle money and nyam some food. Some people waan start business. See it yah? So as mi seh before, when unu come from foreign and unu waan somebody to pick up unu, unu can or call mi. Alright? I thank you very much. Mek sure seh yuh record good, yuh know. Yuh record good? Candy, mi seh if yuh record good. Shut up yuh mouth, yuh haffi record. Thank you very much. Have a wonderful day. Right. Let me see, let me see. Okay. Wah gwaan, Richie? Mi deh, everything good? Everything nuh good, yuh know. Now yuh friend Public, Richie, him nah do nothing fi di youth. Jah Jah. Yuh know seh Public to mi nuh come off as a type a person deh, so mi wouldn't expect seh him nah mind di youth. But mi a go talk to him, man. Nuh worry yuhself, mi a talk to him. Richie, yuh need fi talk to him, yuh know, cause mi nuh understand why him nah tek care a him one likkle pickney weh him get. Richie a yuh best friend, yuh need fi talk to him, man. Bwoy, mum, dat nuh sound good. Cause di man just buy bus, plan fi run all Juta. Wah? Mi nah, a seh yuh friend did wicked, man. Alright, alright, mi link yuh up, yuh hear? Alright, mama, nuh seh a word. Yeah. Talk to him. Alright. Public! Public, baby! What kinda cause is that now? Everything alright? Di sun too hot pon yuh head or something? Di pickney need yuh inna him life, yuh know, boo. Let mi tell yuh this. Di last time mi see yuh a car wash and di way yuh deal wid mi like some insignificant animal, right? And yuh come here now wid this sweet talking, Public, baby. Yuh lick yuh head. Yuh drop on di way coming in. Yuh smiling, but it's alright. Cause mi nuh understand what is for now. No, no, no. Talk to mi. So yuh nuh have responsibility? Mi go deal wid mi responsibility. Yuh understand? I'm gonna always contribute. My thing is fi always mek sure seh my baby alright, which is my daughter alright. So, babes, mi nuh hear seh yuh buy car. Okay. Know seh something up, yuh know. Father Jesus! Yuh nuh memba yuh likkle youth weh yuh have? Yuh have responsibilities, yuh know. Hold on, mi step out nice sun today. Di sun too hot pon yuh head or something? So a true mi buy bus, yuh a run come in. Let mi tell yuh this. Mi and yuh can never, that's why mi come out inna di hot sun fi di sun burn mi. Mi and yuh can never get back together and will never get back together. And yuh see, because, no, no, stay right there. Because mi up likkle bit, yuh a come gwaan like seh yuh feel like yuh waan run in and come broke mi down. Yeah. When mi never have nothing, weh yuh deh? When di car wash thing nah work and mi waan likkle support, weh yuh deh? Yuh nuh gi mi no support. So when mi buy bus now yuh waan come in? Yuh know how mi get bus? Yuh know how bus come? Listen to mi. Yuh tek yuh time and walk go along weh yuh a go. So, babe. Stop it touching, man. So wah mi can go and seh, yuh nuh memba dem time when mi used to suck salt through wooden spoon? No salt, no suck round yah. Mi nuh understand wah yuh a seh. Mi nuh know dem thing deh. Molly? Public. Molly, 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 Molly. Mi nuh name Molly again. Amanda mi name. Amanda yuh name. Stop. Mi know Molly, alright. Molly, Manda, whatever the case may be. Listen, it nah go work. It will never work. It cyaan work. Mek sure mi pickney. Which one pickney right now, by the way? Maybe she deh up pon mi sister. Sister? Fi yuh sister? Fi yuh sister lef. So wah wrong wid mi sister? Who always a walk weh lef everything? Porridge up pon fire, she walk out lef it. Hey, listen to mi, man. Gwaan fi mi pickney and mek sure mi pickney alright. You are what, what, what? Baby, I feel like fi give and take. Give and take. I'm going to give you a message and I am going to take myself away. Hear? Have a wonderful day. See di part deh? So mi can come later, babe? Follow di rhythm and tek weh yuhself. Out a order. My bus. Yuh know how bus come? Yuh know how bus come? Tek yuh time and gwaan. Thank you, Father, yuh cross is out a mi life. Yuh know mi a seh, Miss Love Entertainment presents di 23rd Mother's Day celebration, and yuh done know seh dat one a di red carpet event, yuh know. And yuh done know seh a di elegant edition when May di 13th, and yuh done know seh a 2023. Which part dat a keep? Yuh must know seh a inna LA, California. Mi nah talk bout Manchester, Upper Galeville. Mi a talk bout Manchester, LA, California. And yuh done know, right now, di admission fi forward in, $30 di gate, $20 pre-sale. Yuh see mi a seh so, memba, yuh know, di 13th a May, mi waan unu roll out and stroll out and support di red carpet event ya. Mother's Day celebration. Big up all a di mothers dem inna di world. Who love mama, put up unu hand. Da one ya a go shot. All boots point to weh? Mother's Day celebration, 23rd. All right, thank you guys for watching as always. It's 2023 and it is the first movie for the year. I want to say thank you to everybody that stayed with us for the entirety of last year and coming over to the brand new year. We know we are going to have some new subscribers, we're going to have some new family members, some new people who love what we a do. So continue to support. If you have ever contributed financially to what we are doing, thank you very much. If you have ever just take the time out to share the content with somebody else on your WhatsApp status, on your Facebook, thank you. And please remember, share it up again if you did. All right, so we want to say also, thank you for the persons dem who showed interest in what we're doing and link us up sometime and seh, all right, we want fi come inna di movie. Sometimes we can't use everybody. We have to pick and choose because, you know, at the end of the day, we have to take in consideration seh we have to feed people, we have to accommodate dem, and we have to give dem a stipend at the end of the month. So we have to take all of that into consideration. So it's very hard to do what we do. Before mi go though, I want to say big up to Dr. Jack. And if you're interested in getting his product, we a go put the link on the channel. We a go put the flyer up so you guys can see where you can get in contact with him. He provide pills, and mi a talk about herbal stuff, you know, no other type of pill, herbal stuff where you can take, enhance your sexual performance, and also for the persons who eat up all of the junk throughout the year and want to detox dem body, he has some good pills that can help you to do that. And also, remember, we a go advertise one next part, one party we a gwaan somewhere inna foreign. So please look out for that. So big up to yourself and continue to support what we do. And as if you want to reach out to me personally and have a one-on-one chat, whether it is a case that you want to help financially or you just want love the movie and you want to just tell mi seh you love it, link me up on Instagram, Richard Brown Films, and do that. All right? Big up on yourself, and we a gwaan put in the work for the new year. Yeah, man. Go and wipe off. But I think that we have one, you know. Eh? Yeah, that's why you have D-Nice for you. You can't You have D-Nice up on the mic? Yeah, yeah. All right, just wait up here. Just wait up here and wash out. Yeah. Wash out. So now you know. Yeah. You go walk come in, get the baby. So when you walk come in, yeah, more you give me that awful type of walking, like, you know what I say? Yeah, like my ignorant. Yeah, yeah. So when you walk come in now. No, wrong. Come on, so we here now. So when you walk come in with baby. We are a man that, you know, man, man, a man, man, a man, man. Nah, woman, him tough, man. That's all about. So walk come in now. So when you walk come in, you tell him seh mi name change. Molly mi name. You know what I'm saying? Yeah. So we make dem know seh that all about. So now when you come in, you turn up, you ask him seh, Manda, what you want? What you really want, you know? Then you can scan it. You know seh mi like it. That's the first thing. All my money in my bag. You want me show you? I like it. Hey, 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 hey. All right, good. Come on, we nah show inna it, man. Yes, we nah show inna it, man. I just walk around. Now let's walk in. Yeah, yeah, we are, man. Yeah, yeah, we are, man. I think, You go and go shoot? No. No, man, just walk, man. All right, so big up on yourself and thank you guys for always watching. Right now, the scene weh we just do at the car wash was courtesy of Mendez Car Wash. So if you're in the Petersfield area and you need a nice car wash, fi wash your car and make sure seh your thing proper, just link Mendez, man, right pon the Petersfield main road. You see mi? Just make the link, get your car wash, and want to say thank you to him fi give you the opportunity fi just come film that one scene here. So big up on yourself, all right? All right, so unu done know, as we done a tell unu from early, we deh a hotel. Yeah, we can't really film everything because you know it go already. Mi can't film myself. So when mi do get a chance, probably catch one likkle piece of mi. Meanwhile, mi go and chat and seh. So, as unu can see, if unu never come a Ritz Carlton yet, Hyatt Ziva, See it yah, yuh know. Well, well, pretty and sitting. So wi a go and enjoy. Mi look like tourist? Tell mi if mi look like tourist. Mi look like tourist? If mi nuh look like tourist, well, yuh done know it already. When yuh see a Jamaican, yuh know a Jamaican, yuh know.